vai oh oh vai c'è buco dai dia il cazzo te vai Ricky oh no vai tanti c'è il coglione occhio Ricky no non tirateli oh non tirateli vai Ricky muoviti questo che ha i capelli rossi vai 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 quello che è venuto peggio è il terzo perché era l'ultimo ho detto vabbè che sei peggio oh io l'ho fatto bene oh cazzo oh Nicky esplode buona oh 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 oh